بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله تعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: шо зийнне зувргда оаха. Мишта зувргда оаха шоана аьнначул тӀехьагӀа, шоана кхерам тесса, шоана моцал тесса, шун рузкъа эшдаь, шун дегӀамашка зувргда оаха, шун сомашка зувргда оаха. Нагахьа санна зийнна сатийха волча сага, فبشر الصابرين, йоах Веза хинна волча Дала. Вай Элчанга, عليه الصلاة والسلام, сатохе нагахьа санна сатийхачунна кхаъ баккхалаш, аьнна. ТӀаккха Веза хинна волча Дала дуккха бахьанаш гучадаьхад укх дунен чухьа вай сатохе хьажа, вай иман зе аьнна. Нагахьа санна Дала лазар дайтад, лазара вай сатохе нагахьа санна, Веза хинна волча Дала вайна маьл лу. Иштта эггара доккха дола долча вайна иман вай зувш, тӀехьарча заман чухьа гучавала везаш Даджал ва. ТӀаккха Даджал Элчано, عليه الصلاة والسلام, гучаваргва аьнна вийцав. ТӀаккха вайна доагӀача хьакъехьа вайна ха деза, из Даджал ловза веза вайна. ХӀана аьлча гучаваьнначул тӀехьагӀа вайна цох лоравала ховргдолаш да. Из Даджал эггара чӀоагӀа вай иман мишта да хьожаш, вайна имтихьан да из ден, вай зер да из ден. Нагахьа санна Даджала тӀехьаваьнна дӀаводе саг даькъаза воалаш, нагахьа санна цунна духьал воале, нагахьа санна даькъала хулаш. Вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалонаш йийцай. ТӀехьарча заман белгалонаш йийцай. Элчано зӀамига йола белгалонаш йийцай, йоккха йола белгалонаш йийцай. Элчано, عليه الصلاة والسلام, йийца йола зӀамига йола белгалонаш ерригаш хьанехк цӀенна ала, еррига белгалонаш зӀамига яраш хьаэтта йистеяьннай. ТӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, уж зӀамига йола белгалонаш чакхъяьнна, йоккха йола белгалонаш дӀайолаялехьа, имам Махьди воссаргва шоана аьннад. Имам Махьди воссаргволаш хиларах Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуккха хьадисаш дийцад. Царех цаӀ Элчано, عليه الصلاة والسلام, йоах: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لبعث الله رجلا من أهل بيتي يملؤها عدلا كما ملئت جورا. Элчано, عليه الصلاة والسلام, укх дийнах цхьа ди мара ца дисача, хьал цу цхьан дийнахьа Веза хинна волча Дала къонах вайтаргвар, цу къонахо деррига дуне нийсхо дуза-дузаш, ер дуне деррига зуламах диза лаьттачул тӀехьагӀа ден. Элчано цу метташка вийцар имам Махьди ва. Из имам Махьди Элчано мишта хургва аьнна аьлча, ший санна цӀи йолаш, ший даь санна, цун да ший даь санна цӀи йолаш. То есть вай Элча, عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад бин Ӏабдуллахь, Ӏабдуллахь воӀ Мухьаммад вий, из санна хургва аьннад имам Махьди. То есть Мухьаммад воӀ, ай, Ӏабдуллахь воӀ Мухьаммад аьнна цӀи йолаш хургва из ден. Из санна ший санна куньят йолаш хургва из, Абул-Къасим аьнна цӀи йолаш ден. Цул совгӀа Ӏаламнаха фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, вай Элчан, عليه الصلاة والسلام, йоӀ ПӀаьтмат, цун ши дезалхо Хьасани Хьусени, Хьасан тӀехьенах хургва из аьннад. ТӀаккха из имам Махьди волча заман чухь гучаваргва Даджал. Даджал со Даьла ва яхаш кхайкарал даь, нагахьа санна цун нах тӀехьабоале, нагахьа санна тӀехьа мел ваьнна вола саг даькъаза воалаш, цун духьал ваьнна вола саг даькъала хулаш, иштта ден Даджал ва из. Геттара чӀоагӀа вай лорадала дезаш. Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу Даджала хьакъехьа дуккха хьадисаш дийцад. Из Даджал тахан вайна вовзе нагахьа санна, тахан вайна вовзе нагахьа санна, кхоана из гучаваьнначул тӀехьагӀа цун духьал отта атта хургда вайна. Элчано, عليه الصلاة والسلام, ше волча заман чухь из гучавале, أنا حجيجه, аьннад Элчано. Со ва цун довхо. Аз соцавергва из, аз вувргва из аьнна. Но Элча волча заман чухь гуча мишта ваьннав из, моллагӀа хана чухь гучавала везаш ва из бахьан долаш, из Даджал. ТӀаккха Элчано, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха цу Даджала вай маца кийчдала деза? Цу Даджала кийчдала деза вай тахан. Тахан из Даджал мишта хургва, мичахьа гучаваргва, фуд мала, из деррига вай Ӏомадой, кхоана из гучаваьнначул тӀехьагӀа вай Ӏехалургдац. А Элчано, عليه الصلاة والسلام, ше ма варра хьавийцав из Даджал. Мичахьара араваргва, мишта хургва, фуд мала. Элчано, عليه السلام, хьадиса чу из Даджал 700 волаш хургва аьннад Элчано ден. ЛохигарчӀа дегӀа волаш ден. Еррига кхоттаденна мосаш йолаш, дийла дукха мосаш йоахкаш, е аьрда бӀарг хьатӀабаьккха болаш, аьрда бӀарг хьатӀабаккхарал совгӀа цӀока ӀотӀадаьнна, иштта бӀарг болаш хургва из. Ер аьрда бӀарг иштта болаш, аьтта бӀарг хьаарабагӀа багӀаш, ирча сурт долаш хургва из. Е шин кога юкъе йолаш моттиг шера йолаш, иштта ирча волаш хургва аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Элчано, عليه الصلاة والسلام, имам Муслима дийцача хьадисага Элчано йоах. إن الدجال ممسوح العين، عليها ظفرة غليظة، مكتوب بين عينيه كافر، يقرؤه كل مؤمن كاتب وغير كاتب. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, из Даджал бӀарг байна хургва шоана из, йоах. БӀарг болаш совгӀа, цу бӀарга тӀа иштта цӀук Ӏодаьнна хургва шоана, аьннад Элчано. Шин бӀарга юкъе кафир, кераст, кафир ва шоана Ӏояздаь хургва из, нагахьа санна саг иман дилла вале, хьал иман диллар мара кхы хӀама дезац дена. Иман дилла вале нагахьа санна кхоачам ба, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, из кафир Ӏодешаргда, деша ховчун, ца ховчун, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Вай иман дилла хила деза вай. Вай иман дилла хуле нагахьа санна, Дала лорадергда вай, Дала Ӏодешаргда вайга из, из Ӏодийшача тӀа вай лоралургда тӀаккха. ТӀехьа тӀадоагӀа хьадисага Элчано, عليه الصلاة والسلام, йоах. Ер имам Бухаре, Муслима дийца хьадис да. Элчано, عليه الصلاة والسلام: بينما أنا نائم بالكعبة فإذا رجل جسيم أحمر جعد الشعر أعور العين كأن عينه عنبة طافية، قالوا: هذا الدجال. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, КаӀбат юхе вижа волаш шийна. КаӀбат юхе ше вижа волаш хана гӀабар дайра шийна, йоах Элчано. Цу гӀанах ворста волаш, мосаш кхоттаенна йолаш, бӀарг байна волаш, иштта ирча сурте волаш, из бӀарг бий, йохкаенна дӀа комс хулий, ирча волаш, из мо бӀарг болаш, саг бӀаргавайра шийна, шийга аьлар йоах: هذا الدجال, хьа ер ва хьона Даджал, аьлар йоах. А Элчанна, عليه الصلاة والسلام, бӀаргадайна долаш дола гӀа, из вахьи да. ХӀана аьлча вайна бӀаргадайна долаш дола гӀа, из бакъ хила йиш йолаш да, харц хила йиш йолаш да. Элчанна, عليه الصلاة والسلام, бӀаргадайна долаш дола гӀа, из бакъ да из, хӀана аьлча Элчано رؤيا الأنبياء وحي аьннад. Пайхамарашта бӀаргадайна долаш дола гӀа вахьи да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна геттара чӀоагӀа кхерам тийсаб, Даджал гучаваргва шоана, Даджала лоралелаш, боккъала ден Ӏомавелаш яхаш кхерам тийсаб, хӀана аьлча Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, ер имам Муслима дийца хьадис да: ما من نبي إلا وقد حذر أمته الأعور الكذاب. Цхьа пайхамар ма вац шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьа дӀа мел баха пайхамарашта юкъе, цу Даджалах ший умматах кхерам ца тосаш, тӀаккха Элчано: ألا, дӀахазалаш, хьасомадовлаш, إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور. ТӀаккха дӀахазалаш, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, из Даджал бӀарг байна хургва шоана из, шун Даьла бӀарг байна вац шоана. ТӀаккха цу Даджала фу дергда? Из гучаваьнначул тӀехьагӀа Даджала со Даьла ва яхаш кхайкарал дергда цунна. Цун Ӏибадат дергда нах. ТӀаккха Ӏаламнаха фу йоах? Нагахьа санна из Даьла хинна валаре, йоах, из Даьла хинна валаре, ший бӀарг тоабе аьттув баьнна ма хургбарий цун. Нагахьа санна из Даьла хинна валаре, из ирча сурт доацаш, эггара хоза волаш вола къонах сурт денна, ше хьакхелла ма хургварий цо. Нагахьа санна из Даджал из Даьла хинна валаре, малейк кхелла ма хургдарий цо, йоах. Нагахьа санна из иштта ирча сурте из хиларе, вот из шоана белгало, йоах Элчано, عليه الصلاة, Ӏаламнаха, из Даьла ца хилар, из Даьла ца хилар, из шоана цхьа белгало, йоах. ТӀаккха из мичахьара гучаваргва аьннача тӀехьа Элчано, عليه الصلاة والسلام: الدجال يخرج من أرض بالمشرق يقال لها خراسان، يتبعه أقوام كأن وجوههم المجان المطرقة. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Хурасан мехкара араваргва из, аьннад. Хурасан мохк тахан Иран мохк ба из. Цу мехкара араваргва из, цхьа шера бат маж йолаш бола нах бий, уж тӀехьабаржаш ба цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул совгӀа жугтий тӀехьабаржаш ба цунна, аьннад Элчано. Имам Муслима дийца хьадисагахьа Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: يتبع الدجال من يهود أصبهان 70,000 عليهم طيالسة. Элчано, عليه, дӀа Асбахьан яха моттиге, именно цу Хурасан мехка йолаш шахьар я из, дукха хӀанз заман чу дукха жугтий бахаш моттиг я из. Цу мехкара 70 эзар, 70 тысяч жугти тӀехьаваргва цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу Даджала фу дергда? Гучаваьнначул тӀехьагӀа цо фу дергда? ДӀа йокъал эттача метташка, догӀа Ӏо ца делхача метташка е дӀаваха-ваха, сигаленашка Ӏоелха аьнначул тӀехьагӀа, сигаленашка Ӏоелхаргья. ДӀа буц йоацача метташка буц хьатӀаялийта цо аьнначул тӀехьагӀа, буц хьатӀайоалийтаргья. ТӀаккха доахан дӀадаха долаш дола, именно цунна тӀехьабаьржа болаш бола наьха доахан шортта ден шура, шортта яхьам хьалургья. ТӀаккха дӀа еррига йийха йолча метташка дӀа хуле, йийха йолаш постройкаш хуле, харцахьа моттиг дӀачуваьнна-ваьнна, еррига таро сона тӀа хьайола аьнначул тӀехьагӀа, цу йийха йолча моттигашка мел йолаш йола дошо, дото, еррига таро, дӀа Ӏул дирий, йона, нокхаре Ӏул, из цунна тӀехьа яьнна-яьнна, цунна тӀехьа дӀагӀоргья. Еррига цунна тӀехьа ваьжа вола саг вий, таронгахьа тоалургва, но амма бакъда имана эшалургва. Из бахьан долаш дукха нах Ӏехабенна, цунна тӀехьа варгба, цу Даджала фитнат ца кхоачаш цхьа моттиг йисарг яц аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, Макка, Мадинат мел йоацар. Цу Даджало Элчано, عليه الصلاة, гучаваьнначул тӀехьагӀа 40 ди доаккхаргда цунна, аьннад. 40 ди доаккхаргда. Хьалхара ди Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьа шу мусал хургда шоана. ШоллагӀа дола ди цхьа бутт мусал хургда шоана, аьннад Элчано. КхоалагӀа дола ди кӀира мусал хургда шоана. ТӀехьа доагӀаш дола денош, хӀанз санна дола денош дий, уж санна хургда шоана, аьннад Элчано. Элчан асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, из шу мусал хургдолаш дола дийнахь, из бутт мусал хургдолаш дола дийнахь, из кӀира мусал хургдолаш дола дийнахь ламаз деш мишта де деза вайна?» аьнначул тӀехьагӀа: «Пхи ламаз деш кхоачам бий тхона?» «Бац», аьннад Элчано. 24 сахьата пхи ламаз хьаде деза шоана, аьннад. Амма бакъда цу 40 дийнахьа цу Даджала фитна дӀа ца кхоачаш цхьа шахьар ювцаргьяц. Макка, Мадинат мел йоацар. Макка, Мадинат Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано йоах: «ليس من بلد إلا سيطؤها الدجال إلا مكة والمدينة». Из Даджала фитна дӀа ца кхоачаш цхьа моттиг, цхьа шахьар йовзаргьяц шоана, аьннад Элчано, Макка, Мадина мел йоацар. Мадинат, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Мадинате хьашт доацаш наькъаш дий, уж наькъаш лорадеш малейкаш латт шоана, цар хьачувайтаргвац шоана Даджал, аьннад Элчано. Цул совгӀа из Даджал гучаваьнначул тӀехьагӀа Мадинат оагиге веза хинна волча Дала. Эггачул тӀехьагӀа цу Мадинате чухь чу мел хинна волаш вола керста саг а, мел хинна вола мунафикъ саг а цо дӀааракхоссаргва, из Даджал дӀакхетаргба. Иштта цу заман чухь Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يخرج الدجال». Даджал араваргва, аьннад Элчано. Из араваьнначул тӀехьагӀа: «فيتوجه قبله رجل من المؤمنين». Цунна иман дилла вола къонах духьал гӀоргва. Хьажал, укхаза вувцаш ва Элчано хьадисага вийца волча иман дилла вола къонах, из имам Нававечо, да, Шархьул Муслим яхаш долча цун жай дий, цун шархь деча метташка Хизар пайхамар хургва аьнна доаду. Иштта из иман дилла вола къонах цу Даджала духьал гӀоргва. Духьал вагӀача тӀехьа Даджал йоккха йола замке дӀакъовлавенна, эскар гонахьа отта-оттадаь вагӀаргва. Эскар дӀатӀавахача тӀехьа из иман дилла вола къонах: «Фу еза хьона, фу леладу?» аьнна, цу эскаро хаьттача тӀехьагӀа, из гучаваьнна волаш вола из Даджал, из везаш вар со аьннача тӀехьагӀа, Ӏа дер фу къамаьл да? Из Ӏа вувцаш вола Даджал тха Даьла ма вий. Ӏа тха Даьлах тийшаш, «أوتؤمن بربنا؟» Тха Даьлах тийшаш вий хьо аьннача тӀехьагӀа, цо аргда тӀаккха, цу иман дилла вола къонахчо аргда: «ما بربنا خفاء», тха Даьла-м къайла мишта ва? Нагахьа санна ер Даьла вале, нагахьа санна ер мо со эскар отта-оттадаь, ер мо замкаш къовлам фу де вагӀаш ва ер, тха Даьла къайла мишта ва аьннача тӀехьагӀа, хӀа, ер тха Даьла, вай Даьлаца тешаш вац, «اقتلوه», дӀаве из, аьнна, аргда цар шоайла. ДӀаве аьннача тӀехьагӀа цар тӀаккха вокхачар аргда: «Вай Даьлас, то есть Даджало, ший юкъе воацаш саг ма ве аьнна ма аьннадарий, дӀавига-вига цига чиг вуйтаргва ер», аьннача тӀехьагӀа, из ийца-ийца Даджал волча дӀагӀоргба уж. Из къонах, из иман дилла вола къонах Даджала хьалхашка дӀаэттача тӀехьагӀа фу аргда цо? Цо аргда, мухь тийха-тийха: «يا أيها الناس، هذا الدجال الذي ذكر رسول الله». Ва нах, аьнна, аргда цо, ер Даджал ва шоана ер. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, гучаваргва аьнна аьнна вола Даджал ва шоана ер. Нах тувлабеш Даджал ва шоана ер. Харц дола Даджал ва шоана ер. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, оал лорале ма аьннадий вайга, аьнна, из къамаьл дергда цо. Цу Даджала тӀаккха амар дергда, нах тӀабеттабенна, 10 хӀалакваь, кагваь Ӏовларгва из. Кагваьча тӀехьагӀа цул тӀехьагӀа аргда цо: «أوما تؤمن بي؟» ХӀанз цунца иман дулий, аьнна, аргда Даджало. Цул тӀехьагӀа: «أنت المسيح الكذاب», оапаш бувцаш, иштта Элчано вийцача тайпара Даджал ва-кх хьо, аьнна, цхьаькхаза аргда цо. Цул тӀехьагӀа цунна фу дергда? Хьайзий цхьа херх. Иштта хьажий юкъе отта-оттабаь, из херх Ӏочакхбоаккхаргба. Ӏочакхбаьккха, нийса ши дакъа даь, дехьа-сехьа из иман дилла вола къонах Ӏовожаргва, Ӏовижача тӀехьагӀа Даджал цу юкъе вола чакхваргва. Цу юкъе вола чакхваьнна, «قم», хьагӀатта, аьнна, аргда цунна. «فيستوي قائما», хьагӀоттаргва из. Юха хьадийнавенна, хьавӀашагӀвенна хьагӀоттаргва из. Цул тӀехьагӀа Даджала аргда: «أتؤمن بي؟» Ай, хӀанз иман дулий аз вувцарна? ДӀа а кхолхаве, аз хьадийна ма ваьвий хьо, иман дулий аз вувцарна, аьннача тӀехьагӀа: «ما ازددت فيك إلا بصيرة». ХӀанз-м кхы а чӀоагӀа хьо Даджал хилара тешам кхы а чӀоагӀа сов ма баьларий сога, аьнна, аргда цо, цу иман дилла вола къонахчо. ТӀаккха аргда цо: «Ва нах, аьнна, аргда цо, хьажал, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, укхо саг дӀакхолхаве, юха хьадийнаваргва аьнна аьннадар, но цкъа мара кагиргдац аьнна аьннадар Элчано. Нагахьа санна укхо со цхьаькхаза дӀакхолхаве хьадийнавой, ер Даьла ва шоана. Е нагахьа санна сона укхо даь долаш дола хӀама цхьаькхаза укхо дой, ер Даьла ва шоана, но укхо дергдац шоана. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа дийнахьа мара укхо дергда аьнна, цхьан дийнахьа вӀаштӀехьдаргда де, кхы сага де вӀаштӀехьдаргдац аьнна аьннадар шоана, аьннача тӀехьагӀа, иштта кӀалвусаргва из. Иштта Даджал кӀалвусаргва, цхьаькха дийнахьа дийцача аьттув баргбац дийнахьа. Цул тӀехьагӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу йоах: «فبينما هو كذلك إذ بعث الله المسيح ابن مريم». Цу заман чухь Ӏийса пайхамар, Марьям воӀ Ӏийса пайхамар Ӏовоссаргва. ТӀаккха Марьям воӀ Ӏийса пайхамар Ӏовоссар, из хӀанз тахан да Дамаске долаш дола Джамиатул-Умавия яха цхьа маьждиг да цига. Цун оагӀора иштта кӀай мимараш да, цу кӀай дола мимараш тӀехьа машрикъ оагӀорахьа, то есть малхбала оагӀорахьа Ӏийса пайхамар Ӏовоссаргва. Ӏийса пайхамар Ӏовоссача хана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏажагӏа дола ши барзкъа тӀадувхаш хургва из. Дехьа-сехьа малейкашта ши кулг ӀотӀадилла, иштта Ӏовоссаргва из, аьннад Элчано. Иштта цу корта Ӏобахийтача тӀехьагӀа, хиш керта тӀара Ӏоухаш, цу хьанийсбаьча тӀехьагӀа, сов чӀоагӀа мосаш хоза йолаш, мосаш тӀехьашка дӀайолх-йолхаш, жовхӀараш санна, иштта Ӏовоссаргва из, аьннад. Имам Махьди цу хана ламаз де, ламаза хьалхаваьнна латтаргва, ламаз дӀадехка гӀерташ вена. Маьждиге хьачувена, имам Махьдина Ӏийса пайхамар бӀаргавайнача тӀехьагӀа, имам Махьди тӀехьашка варгва. ХӀаьта Ӏийса пайхамар из, хьо уммата имам ва, дӀахьалхавала везар хьо ва аьнна, имам Махьди хьалхаваьнна, цар ламаз дергда. Цул тӀехьагӀа вай Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فلا يحل لكافر يجد ريح نفسه إلا مات، ونفسه ينتهي حيث ينتهي طرفه». Цул тӀехьагӀа цу Ӏийса пайхамара из са даьккхача тӀехьагӀа, цун багара фу дӀа мел кхаьча йолча метташка я, из фу дӀа мел кхийтта вола кераста саг вала веза, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. А цу са даьккхача цун багара фу бӀарга новкъара дӀа мел кхоачача метташка дӀакхоачаргда, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьагӀа: «فيطلبه حتى يدركه بباب لد». Баби Луд яха моттиг я тахан Палестине. Цу Палестине Ӏийса пайхамар цу Даджала тӀакхоачаргва, цу метташка Даджал вувргва. Ӏийса пайхамара цул тӀехьагӀа 7 шу доаккхаргда аьнна доагӀа дунен чу. Цхьабола Ӏаламнах 40 шу доаккхаргда аьнна ба. ТӀаккха Ӏийса пайхамар укх дунен чу ваьха-ваьха дӀакхалхаргва. ДӀакхалхача тӀехьагӀа цхьабола Ӏаламнах, хӀанз тахан Даьла Элча дӀавелла волаш вола Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар дӀавелла волча метташка я, цу метташка ровзата дӀаволларгва аьнна доагӀа. ТӀаккха вай фу де деза? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Даджал хьавийцав вайга, дий хьона. Из моттиг хьайийцай вайга. Из мо вола саг вайна гучаваьннача тӀехьагӀа цунна тӀехьа ца валар. Вайна из Даджал волга хар. Цул совгӀа хӀанз, тахан тӀехьа йола зама чухь вай кийчдала деза Даджала, дуӀа деш хила деза вай. Цу Даджалага вай Ӏеха ма дайталахь яхаш, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, деш тайпан я. ХӀана аьлча, имам Бухарес дийцача хьадисагахь Ӏайшата йоах, Ӏайшата: «كان يدعو في الصلاة». Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаза даиман дуӀа деш вар. Фу дуӀа? «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر». Я Раббана, Веза Даьла, аьнна, оалаш хиннав вай Элча, хьоца лоралу со каша Ӏазапах. «وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال». Хьоца лоралу со, цу Даджала фитнатах лоралу со хьоца. «وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات». Хьоца дийна а, бейна болча шарех фитнатах лоралу со, аьнна, дуӀа деш хиннав вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай Элчано, Ӏалайхи ссалам, иштта дуӀа даь хинна хилча, вайна а геттара чӀоагӀа тӀехьа хьакхда иштта дуӀа де. Цу Веза хинна волча Дала Даджала фитната а, кхы мел долча фитната а вай а, бусалба мел вар а лораволва.